tanyoe kon layak udeb sibagoe tuan. Maka deungon nyoe geutanyoe tapeusaboh droe untuk tapuwoe maruah Aceh nyang ka treb that gadôh. Uroe nyoe hana mungken ureuëng laén jak u nanggroe nyoe ijak peuduli keu geutanyoe bansa Aceh meunyoe kon droe teuh nyang tapeuduli keu droe-keudroe teuh meunan cit keu bansa teuh. Deungon nyan geutanyoe uroe nyoe peureulée taturi nyang teuh droe meunan cit nyang teuh nyang kheun gob. Sigohlom lôn tamong dalam acara, nyang phon that, saleuem keu caleg DPRK maupun DPRA. Nyang ka na bak gamba nyoe, nyoe beurarti caleg dari DPRK dan DPRA. Nyoe hana calon laén nyang na sinoe, nyoe mandum-mandum dari Partai Aceh. Jadi meunyoe lôn seubut sidroe teuma sidroe, nyoe hana teumé peugah laén. Neubaca nan maséng-maséng trok bak uroe H eunteuk bak 14 buleuen 2, bék salah-salah neutôb neubri suara keu calon DPR Aceh nyang ka na bak foto-foto nyang di likot lôn tuan. Bék salah-salah neupiléh. Jinoe, seulanjut jih, saleuem horeumat keu syedara lôn nyang ka troh neuteuka, neujak peusaboh droe, neujak deungoe nyang teuh nyang peureulée tapiléh kali nyoe. Meunyoe kon meunan nyoe rugoe neujak dari jiôh, bila piléhan droeneuh trok bak buleuen 2 eunteuk nyoe mantong salah. Nyoe nyang ka neujak keunoe na tanggong jaweueb ateueh jiwa geutanyoe maséng-maséng untuk tapeubibeueh droe teuh, tapeubibeueh bansa teuh, sampoe troh bak tujuan. Jadi, uroe nyoe lôn peugah bacut paparan politik, paparan ideologi, kareuna geutanyoe awai leubeh seungsara lom bak tamuprang, tapi kareuna geutanyoe na ideologi, geutanyoe muphom taturi musoh, taturi rakan, maka geutanyoe meunang dalam prang keukerasan, walaupun kon meunang siri. Tapi uroe nyoe, di teungoh-teungoh peurdamaian nyoe deungon hana soe dhôt teuh, hana soe geureuntak teuh, tapi tanyoe uroe nyoe, nyoe karab-rab talu di dalam teungoh-teungoh peujuangan nyang paleng meuseulihat nyoe. Uroe nyoe nyang phon that beutaturi musoh. Geutanyoe mulai awai na musoh sampoe uroe nyoe na musoh. Awai musoh geutanyoe musoh peujuangan deungon beuntuk peujuangan seucara keukerasan. Deungon izin Allah, keukerasan bék na lé di bumoe Aceh, kareuna tanyoe hana taharab uroe nyoe prang di bumoe Aceh. Deungon prang nyan uroe nyoe teujadi keubodohan, keumiskinan dan keurugian lam paleng raya lagoena di bumoe Aceh. Deungon lahé saboh peurdamaian di Helsinki, geutanyoe uroe nyoe ka jeuet tapeugét saboh prang politik nyang raya lagoena deungon cara beutaturi droe teuh, beutaturi musoh. Musoh geutanyoe uroe nyoe hana laén nakeuh Partai Nasional. Partai Nasional nyang teuh, nyang kon partai lokal, nyang kon partai lokal nyang lumbôi 21, bék na salah lôn, ya. Nyang kon lumbôi 21, nyan mandum-mandum musoh geutanyoe bansa Aceh. Uroe nyoe lhée boh periode nyang ka u likot geutanyoe deungon hana sadar teuh ka takhianati peujuangan Aceh. Nyoe beutapaham. Uroe nyoe deungon keupeuntengan péng 100.000, 50.000, geutanyoe ka takhianati peujuangan Aceh. Nyoe tanyoe ka tajak bak basot. Mulai malam nyoe, nyoe maséng-maséng tugaih tanyoe woe gampông maséng-maséng teuk peugah bak syedara teuh nyang gohlom deungoe, nyang teuh musoh tanyoe. Nakeuh Partai Nasional, Partai Jakarta. Uroe nyoe Partai Jakarta nyan peureulée takhianati, peureulée tapeungeut. Cara tapeungeut kiban, uroe nyoe péng neucok. Meunyoe péng neucok, partai nyan neutôb, droeneuh tamong nuraka, wahai Nabi. Nyan beurati sogok menyogok. Meunyoe neucok péng, neutôb, beurati droeneuh meurusan ngon nuraka. Bila neucok péng jih hana neupiléh, beurati droeneuh jihad. Hana that cok péng, tayue. Nyoe péng beuleu-leu neucok bak awaknyan, neupakat. Neupakat tamong gampông, neupeuduek rapat. Neulakée péng 200.000 sapo. Óh lheueh nyan, deungon neucok péng 200.000, beurati droeneuh peuet droe ureuëng laén payah neupeugah bék piléh Partai Nasional. Nyan beurati droeneuh ka neupeubuet saboh jihad. Mantong padahai mantong uroe nyoe tapeugah peujuangan Aceh. Tapi uroe nyoe hana taturi sagai, hana tatu'oh. Uroe nyoe tacok péng Partai Nasional bèk tatap jihad. Bila tacok péng Partai Nasional tatap, berarti tamong nuraka, kheun Nabi, soe gob nyoe gob. Biasa ureueng tanyoe, "Oh, han keumah lé Teungku, ka lôn cok péng pilhèe." Nyan keuh nyan nyang tamong nuraka. Neucok-neucok aju, neutap bèk, ka neupeubuet saboh jihad. Jadi uroe nyoe jak saban-saban uroe nyoe tawoe bak rumoh droe, tawoe bak teumpat droe, kareuna Peureulèe Aceh nyoe, nyoe kon lahé keudroe. Meunyoe hana tapeuturi musoh bak droe uroe nyoe, neupike keu mayang-mayang uroe nyoe. Neupike keu galak-galak uroe nyoe, neucok aju péng-péng soe nyang jak u gampông neuh, kemudian neupiléh, neupeuduek rapat, neupeuduek tim, neuyue peumeunang partai-partai nasional nyang na u Aceh. Nyang tah partai nasional nyang tapeugah u Aceh uroe nyoe, nyang kon u Jakarta. Kareuna PA hana reunion u Jakarta. Meunyoe u Jakarta jeuet tapiléh. Istilah jih, uroe nyoe tapiléh, bukon saudara geutanyoe nyang na dari Aceh untuk Jakarta, nyoe istilah jih lé tajak hu keubeue tanyoe, tajak keumbang padé gob keudéh. Hana masalah nyan. Nyoe uroe nyoe keubeue gob keumbang lam seunilong tanyoe sabe. Nyoe hana soe jaga. Nyoe uroe nyoe beuneuturi nyang tah keuwajéban droeneuh, mi dan ayah, supaya tanyoe bèk rugoe. Nyoe PA nyoe peureulèe tajaga, peureulèe tapeuseulamat. Han katueng tanyoe nyang tueng nyang aneuk reunteuk. Nyang penting bèk tareulah. Walaupun keumeurdekaan lagèe taharap tanyoe uroe nyoe hana trok. Memang kon buet PA nyan, karena dari Allah. Karena dari teukeudi Allah, Allah nyang leubeh teupeue, Allah Maha Kuasa. Geutanyoe di teungoh-teungoh peudamaian nyoe uroe nyoe jeuet tamita ileumèe, teuajoh aneuk dua beuet, teuajoh aneuk sikula. Aneuk tanyoe eunteuk nyang mat Aceh, aneuk tanyoe eunteuk nyang puwoe maruah Aceh, walaupun han trok ék geutanyoe. Jadi meunyoe uroe nyoe tanyoe ka takoh tutoe ataupun ka tameucré-cré keudroe-droe teuh, aneuk tanyoe eunteuk peue peugah. Nèk lôn jameun geukhianat keuhidupan geutanyoe uroe nyoe. Contoh tapeugah, uroe nyoe siôn droe neutôb Partai Nasional ateueh bumoe Aceh, na dudoe salah. Bila neusengaja neutôb Partai Nasional hinoe di Aceh, jinoe meulai watèe na partai tanyoe Partai Aceh, Partai Aceh. Neuniet meunyoe neutôb Partai Nasional di Aceh. Hai jaroe, nyoe ka kupeuteuntèe uroe nyoe untuk kutôb impian aneuk cucoe keu masa ukeue. Hai jaroe, nyoe tukang poh jaroe nyoe, tukang poh harapan aneuk cucoe keu masa ukeue. Neuniet tapi nyoe neutôb Partai Nasional. Jadi meunyoe kon meunan, tanyoe sabe-sabe hana taturi droe, hana taturi musoh uroe nyoe. Jadi hana tatham cok péng, peureulèe jih beuneucok péng Partai Nasional uroe nyoe. Deungon tem cok péng, ukeue hai tamong lé gampông droeneuh. Uroe nyoe, peujuangan droeneuh uroe nyoe, beuleu-leu cok péng Partai Nasional, tapi bèk tôb. Meunyoe neutem cok péng awaknyan beuleu-leu bèk neutôb, insya Allah PA nyoe ukeue akan maju aju-aju. Tapi meunyoe neucok péng neutôb, nyoe PA nyoe, nyoe akan 18 boh keurusi lagèe jinoe. Awai 28, lheueh nyan 25, lheueh nyan tinggai 18. Nyoe mandum PA nyang salah. Nyoe lôn peugah bacut. Syedara lôn bandum masyarakat, nyoe nyang neupeubuet nyoe pun atra droeneuh, kon atra PA. Bèk neulakèe péng bak dewan teuk, hana peue jok. Jadi dewan uroe nyoe, tim ijaga mantong sampai periode nyoe, sampai periode ukeue nyoe bèk reuloh tim. Masyarakat tajok péng uroe nyoe, tajaga, peue kheun, dewan uroe nyoe, dipertahankan masalah MoU Helsinki, dipertahankan masalah kesehatan gratis, dipertahankan masalah pendidikan gratis. Nyoe keuh nyoe ubé raya manfaat jijok lé PA. Geutanyoe hana deuh, sabab hana jijok breueh saboh sak daerah pemilu. Meunyoe bak PA cit han jijok, han jijok. Han jijok péng dari ureueng droe teuh, han leupah keureuja. Nyoe ureueng droe nyoe jiék deungon hana péng. Jiék jak bantu tanyoe, aspirasi tanyoe Aceh, Aceh uroe nyoe ka pudar. Jadi bacut teuk lôn tamah, meunan cit lakèe meu'ah bak Panglima ataupun bak Ketua Partai bila na masalah eunteuk, bila na han sesuai. Nyoe nyang phon that di Aceh. Hana lôn peugah inoe mantong, Aceh aju. Karena lôn Ketua Forum Bersama Aceh Meusaboh. Nyoe nyang ka sôk bajèe mirah nyang ka lheueh daftar bak KIP nyoe caleg DPR Aceh. Nyoe mandum harôh meunang. Bèk neuprioritaskan sidroe-droe uroe nyoe. Mandum harôh meurumpok keurusi. Meunan cit ureueng inong, ureueng inong neuprioritaskan cit, karena ureueng inong meulayi indatu tanyoe le that nama-nama besar Aceh geuba lé ureueng inong. Kemala Hayati, Cut Nyak Dhien, Cut Meutia dan laén-laén, nyoe ureueng inong di Aceh. Maka ureueng inong pih harôh tampil di tanyoe, harôh tabantu uroe nyoe beujeuet keu dewan. Kadang ureueng agam hana duek, kadang ureueng agam hana peuhaba, ureueng inong keudeh peuhaba. Kadang ureueng inong nyoe lagèe namiet na nyang teupeu pih. Jadi uroe nyoe harapan bak ureueng inong, tanyoe bèk ureueng inong pih tapeuduek ureueng inong sibagoe peumeurintah. Bèk na meunan ureueng inong di Aceh. Kurusi padub boh di Aceh Utara, 30, bah 30 ureueng damé. Partai Nasional uroe nyoe harôh tapeuduek sibagoe musoh di Aceh. Peugah bak masyarakat, nyang ka neujak keunoe lagèe lôn peugah tanyoe peurunoe masyarakat. Nyoe teumasok tabantu bak teuma nuraka cit. Nyoe tabantu ideologi, tabantu akidah nyoe. Masyarakat nyoe karena deuk hana geuteupeue uroe nyoe, hana geuteupeue cara politik. Geupike teunoe meuleu-leu cok péng Partai Nasional, nyan geuh geupike. Padahai nyoe tatinjau ngon akidah uroe nyoe, salah hati lé nyang phon karena hana tapeuyum darah, hana tapeuyum nyawöng, hana tapeuyum harta benda ureueng Aceh awai. Trok bak tanyoe uroe nyoe ka tajak top peuté-peuté nyang hana mupat asai-usui di Aceh. Peuté nasional nyoe hambatan paleng rayeuk keu geutanyoe. Bèk neupike peue, awaknyan peutheun uroe nyoe teujadi 30-70 di Aceh. Awaknyan peutheun keumeurdekaan di Aceh. Geutanyoe uroe nyoe mantong tujuan. Tujuan tanyoe teutap lagèe biasa sampai Aceh kadang keudroe. Tapi uroe nyoe karena di bawah perdamaian, secara perdamaian tajak buet. Jadi uroe nyoe meunyoe PA mantong 18 boh, 18 boh kurusi nyan sampai meuninggai tanyoe, meuninggai aneuk teuh mantong gohlom maséh Aceh. Uroe nyoe neuci tingkatkan sebelah lôn, neuci peunyum beutôi-beutôi neurasakan deungon ideologi, deungon pikiran nyang waras nyang lôn peugah nyan nyoe bukon. Jadi bèk neucok-cok péng, neucok péng han jeuet piléh. Péng jeuet neucok, tapi bèk piléh, neupiléh lôn masalah ngon akidah. Tapi péng neucok, Partai Nasional bèk piléh. Nyan droe ka neupeubuet saboh jihad. Jihad hana meucéh tajak Palestina, tanyoe han troh tajak keudeh, tapeubuet jihad inoe. Teuka hana tabloe saboh produk Israel nyan jihad cit kira. Pulang bak bansa droe nyoe. Ubé raya tujuan uroe nyoe teuntang peumeurdekaan nanggroe Aceh raya lagèe nyoe. Jadi mantong uroe nyoe meuseunoh-seunoh mantong meuleu-leu tim bak Partai Nasional uroe nyoe. Walaupun saudara neuh sendiri bèk piléh nyoe sayang neuh keu droe neuh. Nyoe peureulèe droe neuh uroe nyoe jiôh dari apui neuraka. Jadi, Nisam nyoe nakeuh darah-darah nyang jroh nyang geukandong lam tuboh geuh. Nisam nakeuh teumpat-teumpat pahlawan, mungken barokon hana geuteupeue kiban cara tamu politik, jinoe ka neuteupeue mungken ngon lagèe lôn peugah tamu politik. Hidup PA! Merdeka! Merdeka nyoe tanyoe han jeuet yo-yo tapeugah, karena tujuan merdeka tanyoe. Tapi cara uroe nyoe teutempuh lagèe nyoe, tapi tujuan teutap trok keudeh teuh. Uroe nyoe leubeh gèt maté meupatai teung teuga geueng lam raya. Uroe nyoe daripada maté asam urat atau maté stroke rumoh. Hah? Harôh bak tapeubuet buet nyoe uroe nyoe. Jadi mungken bèk panyang that, karena gohlom neupeugah ban, bukon, ka lheueh geuseutôt watèe, ya. Mungken deungon teubatas watèe nyoe pih haba-haba harab han jeuet tapeugah. Jadi, mungken uroe laén jeuet tameurumpok lagi. Nyang phon that ilèe, nyoe saleuem lôn keu syedara lôn mandum, lôn neuk silaturahmi bak droeneuh seucara sidroe-sidroe mungken han hase. Nyoe peue nyang ka lôn peugah uroe nyoe, nyoe beutôi-beutôi kon lôn peungeut droeneuh, beutôi-beutôi ideologi nyang bicara nyoe, nyoe ideologi Aceh Merdeka nyang bicara nyoe, meunyoe ideologi nyoe, nyoe mungken hana salah, karena nyoe keupeuntengan bansa, keupeuntengan aneuk cucoe, keupeuntengan tanoh pusaka indatu teuh. Nanggroe Aceh nanggroe kaya, nanggroe Aceh nanggroe meugah, nanggroe mulia, nanggroe nyang peunoh beurilmu peungeutahuan, tapi uroe nyoe tanyoe mandum-mandum atra nyan ka rab hana. Jinoe barô na meuwoe tingkat 20% ataupun 15%. Jadi, di Aceh na lam peudeueng cap sikureueng lam jaroe raja, geutanyoe Aceh beusaboh kheun bèk meuteung bayeung lagèe nyang ka-ka. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.